Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕ нӕ абон эфиры. Дыууын ӕртӕ азы эфиры. Абон у паддзахадон телеуынынады сырӕзты бон. Нӕ телеканалы кусджытӕ исынц арфӕтӕ ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтӕ. Паддзахадон телекомпани йе ныфсы куыст кӕны, уый адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ ноджыдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый нӕ хъуамӕ уырна. Проблемӕ иуварсгонд цӕуы, цалцӕггонд цӕуы Мӕскуыйаг микрорайоны сӕйраг фӕндаг. Нӕ паддзахады размӕцыды хъуыддаджы егъау хайбавӕрд ис нӕ телеуынынадӕн. Йӕ сырӕзтӕн уыд стыр нысаниуӕг. Мадӕлон ӕвзагыл алӕвӕрдтӕм бакӕсгӕйӕ ирон адӕмы ныфс ноджы фӕфидардӕр. Ныр 23 азы дӕргъы ӕрвылбон дӕр телекӕсджытӕн фадат ис республикӕйы ног хабӕрттимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Телеуынынады истори ӕмӕ куысты фӕдыл у нӕ репортаж. 23 азы рацыд 1994 азы 16 марты паддзахадон телекомпани «Ир» фыццаг хатт ног хабӕрттимӕ эфиры куы рахызт, уымӕй. Ацы цау фыст ӕрцыд нӕ республикӕйы историйы. Паддзахадон телеуынынад саразыны размӕ куыста хӕдбар телеканал. Уымӕн арӕзт ӕрцыд йӕхи командӕ. Паддзахадон телеуынынадӕн та хъӕуы сӕрмагонд командӕ саразын. Паддзахадон телеканал бакӕнын домдта рӕстӕг. Адӕм расидтысты республикӕйы хӕдбардзинад. Алы паддзахадӕн та хъуамӕ уа йӕхи сӕрмагонд телеуынынад. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд республикӕйы ӕхсӕнадон-политикон цард оперативон ӕгъдауӕй ӕвдисын. Фӕлӕ уӕд бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, цы арӕзт цыд телеуынынады, цахӕм зындзинӕдты сӕрты йӕ хъуыд рахизын. Фыццаг рады уал ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдысты специалисттӕ, редактортӕ ӕмӕ телеуынынады зын техникӕимӕ кусын чи зыдта, ахӕмтӕ. Ахӕм адӕм ссарын та уыд проблемон. Ӕппӕт куыст дӕр райдыдта бындуронӕй. Паддзахадон телеуынынад саразыны фӕдыл фӕндон рахаста нӕ паддзахады уӕды къухдариуӕггӕнӕг, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Уый фӕстӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ифтонгады иу хай ӕлхӕд ӕрцыд бюджетон фӕрӕзтӕй, иннӕ хай балхӕнынӕн та сын баххуыс кодтой не мбӕстӕгтӕй мӕскуыйаг амалиуӕггӕнджытӕ. Паддзахадон телеуынады куыст сорганизаци кӕнынмӕ ӕрбахуыдтой хӕдбар телеуынынады техникты ӕмӕ журналистты. Ифтонгад сӕвӕрыны тыххӕй республикӕмӕ ӕрхуыдтой цӕгатирыстойнаг специалистты, телеканал «Алани» кусджыты. 16 март историмӕ бацыд нӕ паддзахадон телеуынадӕн бындур ӕрӕвӕрыны бонӕй. Уагъд ӕрцыд фыццаг эфир. Фыццаг диктор уыд Хъуылаты Мулдар. Куысты райдианы коллектив стыр нӕ уыд. Зӕгъӕн ис, уыдон кӕй куыстой ӕрмӕстдӕр энтузиазмыл. Нӕ адӕмӕн ӕмӕ нӕ республикӕйӕн уӕды рӕстӕджы уыд уӕззау рӕстӕг. Куыстмызд уыд чысыл ӕмӕ иумӕйгӕйтты дӕр лӕвӕрд нӕ цыд. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы республикӕйы бирӕ арӕзт цыд ӕрмӕст энтузиазмыл. Уый фӕстӕ паддзахадон телеуынынады коллектив фылдӕр кӕнын райдыдта, фӕзындысты ног адӕймӕгтӕ. Телеуынынады сӕ карьерон рӕзт райдыдтой бирӕ зындгонд журналисттӕ, ардӕм журналистикӕйы факультет фӕуыны фӕстӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Паддзахадон телеуынынады коллектив стыр хайбавӕрд бахаста республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинад расидыны хъуыддагмӕ дӕр. Журналисттӕ ӕмӕ оператортӕ бирӕтӕ активон хатт райстой 2004-ӕм, 2007 азты хӕстон архайдтыты. Ӕгӕрыстӕмӕй, иууыл тӕссагдӕр рӕстӕджыты дӕр уыдон ӕххӕст кодтой сӕ профессионалон хӕс, истой ӕмӕ эфиры лӕвӕрдтой фӕстаг хабӕрттӕ. Уый фӕстӕ бирӕ журналисттӕ ӕмӕ оператортӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Уӕдӕ ныры рӕстӕджы та куыд кусы паддзахадон телеуынынад? Фыццаг рады банысан кӕнын хъӕуы, ацы куыст кӕй у зын. Ӕрмӕг бацӕттӕ кӕныны кӕй хардз кӕны бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Ӕрмӕг эфирмӕ бацӕттӕ кӕныныл кусынц журналисттӕ, оператортӕ, видеоинженертӕ, режиссертӕ, монтажниктӕ ӕмӕ ӕндӕр професситы минӕвӕрттӕ. Ныры рӕстӕджы телеуынынады кусы цалдӕр хайады. Уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ сты информацион службӕ, сӕрмагонд лӕвӕрдты редакци, телеоператорты хайад ӕмӕ рауагъды хайад, кӕцы иу кӕны монтажгӕнджыты, режиссертӕ ӕмӕ мырон режиссертӕм. Цӕмӕ райсомӕй райдайы сӕрмагонд алӕвӕрдты хайады ӕмӕ информацион службӕйы куыст. Паддзахадон телеуынады куысты рӕсугъдгӕнӕг сты сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ эфиры цӕуынц ӕрвылбон дӕр. Уыдон ӕхсӕн сты ахуыргӕнӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуы национ темӕмӕ. Ныры рӕстӕджы телеуынады архайынц дыууын сӕрмагонд алӕвӕрдӕй фылдӕр. Куыд зӕгъӕм, Габаты Владимиры «Флора и фауна родного края», Бестауты Валентинӕйы «Хъӕуӕй хъӕумӕ», Гуыцмӕзты Иннӕйы «Дорогами предков», Бететы Алимы проект «Алимӕ мӕ стъалытӕ», Джиоты Натальяйы «Дом, сад, огород», Сабанты Мадинӕйы «Симд, зӕдты кафт». Кӕд алӕвӕрдтӕ бирӕ сты, уӕддӕр уыдон фаг не сты эфир идзаг кӕнынӕн. Хъӕуынц ног адӕймӕгтӕ ӕмӕ ног авторон проекттӕ. Телеуынынады куыстӕн уӕвӕн нӕй ӕнӕ операторы иснывтӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ куысты уыдон ӕххӕст кӕнынц иууыл ахсджиагдӕр куыст. Ныры рӕстӕджы телеуынынады кусы 12 операторы. Уыдонӕй сӕ иутӕ ам кусынц паддзахадон телеуынынады сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Уыдон сты Остъаты Зауыр, Багаты Азиз ӕмӕ телеуынынады сӕйраг оператор Тъехты Джони. Се хсӕн ис ӕвзонг оператортӕ дӕр, кӕцыты кӕстӕр у Медойты Ринат. Фыццаг хатт телеуынынады кӕсӕмӕ куы рбахызт, уӕд Ринатыл цыд ӕрмӕстдӕр 14 азы. Ныр нымад цӕуы хуыздӕр оператортӕй сӕ иуыл. Телеоператоры уӕззау куыст сахуыр кодтой сылгоймӕгтӕ дӕр. Чехойты Альдина, Коцты Аида ӕмӕ Хъоцыты Алена. Уыдон сӕ профессионализмӕй фӕстӕ нӕ лӕууынц нӕлгоймӕгтӕй. Телеуынынады хайадтӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи спецификон куыст, фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр у информацион службӕйы куыст. Ӕлвыр райсом дӕр уагъд фӕцӕуы планеркӕ, цыран бӕрӕг рацӕуынц информацион рауагъдты цы репортажтӕ уыдзӕн, уыдон темӕтӕ. Темӕтӕ куыд телеуынынады къухдарӕг ӕмӕ редактортӕ, афтӕ уацхӕсджытӕ дӕр мысынц сӕхӕдӕг. Фӕлӕ райсом ӕмбырдтӕ ууыл нӕ фӕвӕййынц, ам ӕрдзурынц раздӕр боны алӕвӕрдты фӕдыл дӕр. Телеуынынады къухдариуӕг ӕмӕ редактортӕ банысан кӕнынц репортажты гъӕд. Ӕмбырды фӕстӕ райдайы сӕйраг куыст. Алкӕцы корреспондент дӕр йӕ съемкӕтӕ ӕрӕмных кӕны продюсеримӕ, уый фӕстӕ райдайы сӕйраг куыст. Ӕрмӕджы текст ныффыссын ӕмӕ йӕ монтаж кӕнын. Монтажгӕнджыты куыст дӕр у бӕрнон ӕмӕ зын. Равзарын хъӕуы алкӕцы кадр ӕмӕ мыр дӕр. Уагъд хъуамӕ ма ӕрцӕуа техникон рӕдыд ӕмӕ ӕппӕт ацы куыстмӕ сӕ хъус дарынц дыууӕ ӕвзагыл уагъдцӕуӕг информацион рауагъдты шеф-редактортӕм. Уӕлдӕр ранымӕггӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ, ӕрвылизӕр дӕр Хуссар Ирыстойнаг телеуынынадмӕ кӕсджытӕ бакӕсынц цымыдисон ӕмӕ актуалон репортажтӕм. Кӕд сӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаг зын у, куысты боны фӕудмӕ бафӕллайынц, уӕддӕр куысты фӕстиуӕг арӕх кӕны фӕллад дӕр. Телеуынынады уӕззау куыстӕн бафӕразӕн нӕй, равзаргӕ професси куыннӕ уарзай, уӕд. Иу ӕрмӕджы радзурӕн нӕй ӕппӕт куысты фӕдыл, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у банысан кӕнын телеуынынады куыст кӕрӕдзийӕ кӕнгӕ кӕй у. Иунӕгӕй куыстӕн бакӕнӕн ницы хуызы ис. Ацы коллективмӕ чи рбахонбойдӕуы, уый, ӕвӕццӕгӕн, бамбарын байдӕуы, кӕд ис кӕрон хъӕрмуддзинад, куыстмӕ уарзондзинад, ӕвӕццӕгӕн, уыцы миниуджытӕ куы уой, ӕдджы дӕхи дӕр ссардзынӕ, дӕ куысты размӕ сыддӕрджы фенджынӕ хӕрзцыбыр ӕмгъуыдмӕ. Дыууын азы размӕ сӕм кусын куы райдыдтон, уӕд ӕндӕр уыди телеуынынад, йӕ техникон фадӕттӕ, уавӕртӕ дӕр ӕндӕр уыдысты. Абон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ размӕцыддӕр, бирӕ хуыздӕр уавӕртӕй дӕр, кадрты профессионалондзинадӕй дӕр. Телеуынынад йӕ сӕрды хъуыддаг, професси нӕ, сӕрды хъуыддаг кӕмӕн сси, ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Бантысӕт уын ирон журналистикӕ, ирон телеуынынады размӕцыды хӕрзӕбонӕн. 23 азы мидӕг телеуынынады сфидар сты хорз традицитӕ, кӕцыты бахъахъхъӕнын архайынц ӕвзонг кусджытӕ дӕр. Цалдӕргай фылдӕр кӕны алӕвӕрдты нымӕц. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй телеуынынадмӕ кӕсджыты домӕнтӕ ӕххӕст цӕуой. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» кусы 23 азы. Куысты уавӕртӕ хуыздӕрырдӕм фӕивтой, фӕзынд фылдӕр техникон фӕрӕзтӕ, коллективы нымӕц дӕр фӕфылдӕр. Уыдон ӕрвылбон дӕр архайынц телеуынынадмӕ кӕсджытӕн ахсджиаг информаци фӕхӕццӕ кӕныныл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы чысыл рӕдыдтытӕ дӕр. Телеуынынады ис бирӕ техникон проблемӕтӕ дӕр. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ рӕдийы ӕрмӕстдӕр чи нӕ кусы, уый. 23 азы та у профессионалон рӕзты кар. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны телеуынынадӕн ӕппӕт дӕр ис разӕй. Четкъоты Регина, Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ абон паддзахадон телеуынынады коллективӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид. Къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Коллективӕн ма раарфӕ кодта мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты сӕрдар дӕр. Уый фӕдыл у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Азы мидӕг ацы бон у иунӕг ӕрвылбонон кусӕгон атмосферӕ бӕрӕгбонон куы свӕййы. Райсомӕй паддзахадон телеуынынады коллектив арфӕтӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн. Бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ исынц сӕ коллегӕтӕй массон информацион фӕрӕзты кусджытӕй дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ паддзахадон телеуынынады коллективӕн арфӕ ракӕны паддзахады сӕргълӕууӕг. Абон дӕр та Тыбылты Леонид ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагъта телеуынынады коллективы ӕмӕ сын арфӕ ракодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Традицион нӕ ссис мӕнӕ наша бон куы фембӕлын байдайӕм. Абон уӕ сӕрды, уӕ куысты стыр бон у, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстон куыд йӕхӕдӕг паддзахад, ӕрыгон паддзахад, ӕвзонг паддзахад, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы структурӕтӕ ис, уыдон дӕр сты ӕрыгӕттӕ. Ӕрыгӕттӕ ӕмӕ сымах дӕр мӕнӕ куыд загъта, афтӕ ӕртӕмӕныл ссӕры сыххӕст ис. Мӕн тынг уырны. Нӕ паддзахадон телекомпани, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сараздзӕнис ноджыдӕр фылдӕр, цӕмӕй йе нырмӕ сӕ куыст кодта, йе ныр сӕ куыст кӕны, уый адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ ноджыдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй цӕудзӕнис, уый нӕ хъуамӕ уырна. Куыд фӕзӕгъынц, бӕрӕгбон ӕнӕ лӕвӕрттӕй нӕ вӕййы, ӕмӕ афтӕ уыд абон дӕр. Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» сӕйраг редактор Турманты Фатимӕйӕн. Республикӕйы уагъдцӕуӕг цауты объективон ӕвдисыны тыххӕй кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты информацион ӕмӕ авторон службӕты кусджытӕ. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Отаеву Алену Зурабовну. Бӕрӕгбоны дӕр журналисттӕн сӕ бон нӕу ӕнӕ фарстытӕ дӕтгӕ, уӕлдайдӕр та президентимӕ аныхас кӕныны фадат куы фӕуа, уӕд. Мне очень приятно, что вы пришли, поздравили нас и очень внимательно отнеслись в разрезе каждой передачи, каждого ведущего. Это даже удивительно, что вы сами лично все это просматривали. Мне неоднократно в этом коллективе говорили, что вы лично смотрите эти передачи. Но я до конца не верила. Но сейчас я поверила. И мне очень приятно. Къорд кусӕджы ма хорзӕхджын ӕрцыдысты информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты номӕй дӕр. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон телерадиокомпанийӕн ма раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Уый коллективӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Сывзӕргӕ уавӕры тыххӕй педагогон ӕхсӕнады хъуыды базоныны тыххӕй йӕ коллегӕты ӕрӕмбырд кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Ахуырады министр Гасситы Натали ӕрсидт ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй ма хъусой алыхуызон провокацитӕм ӕмӕ архайой ӕрмӕстдӕр нормӕтӕ ӕмӕ барадон фӕткы фӕлгӕтты. Нӕ республикӕ у ӕвзонг цивилон паддзахад ӕмӕ мах хъуамӕ ма архайӕм йӕ паддзахиуӕгад ӕмӕ йӕ закъоны ныхмӕ, хицӕн адӕймӕгты амбициты пайдайӕн. Вы прекрасно знаете о том, что Верховный суд вынес свое решение. И решение Верховного суда, я хочу просто всем напомнить, никто не может отменить, даже сам президент. Отменив решение Верховного суда, президент нарушает законодательство нашего государства. Поэтому данное требование, конечно, нужно людям разъяснять. Оно никак не может быть выполнено. Мы прекрасно с вами понимаем, что 9 апреля каждый из нас пойдет на выбор. Каждый сделает свой выбор, так, как он считает нужным, так, как ему подсказывает его совесть, так, как он составил себе представление о том, что происходит в республике, что сделано и как сделано. Это выбор каждого. И мы сегодня собрали вас не для того, чтобы агитировать за того или иного кандидата, вовсе нет, а за то, чтобы вы помогли нам дать возможность людям прийти и в спокойной, цивилизованной обстановке выразить свое мнение. Министр ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕг у ахӕм гоймаг, кӕцыйӕн йӕ бон у бирӕты хъуыдыкӕнынад ӕмӕ зондахастыл бандавын. Уый та стыр бӕрндзинад у, бафиппайдта Гасситы Натали. Раздӕры ӕвзӕрстыты цаутӕ нырма дӕр рох не сты адӕмӕй, ӕмӕ сыл ацы митӕ дӕр мӕгуырауырдӕм ӕндавынц. Дайте возможность работать. Дайте возможность не вычеркивать апрель и март из своей профессиональной жизни. Только об этом. И большая просьба к руководителю. Если ваш педагог очень увлечен политикой и очень хочет принимать участие в демонстрациях, демаршах, митингах, ради Бога, после рабочего времени. Но если мы зафиксируем хотя бы один урок, сорванный именно по этой причине, естественно, вы прекрасно понимаете, что сие действие должно иметь свое наказание, безусловно. И вы, надеюсь, со мной согласитесь. Сывзӕргӕ уавӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, катайдзинад ӕвзарын кӕны республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕм дӕр. Чи раныхас кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр ӕрсидтысты, цӕмӕй ӕхсӕнады ма парахат кӕной барадон нигилизм. Мы стараемся построить правовое государство. И все, без исключения, в том числе и рядовые граждане, я имею в виду и себя тоже, должны жить по букве и духу закона. Я считаю, что закон нарушать нельзя. Я считаю, что правовые вот эти нигилизм, он распространяет хаос в обществе. У нас, например, у меня в семье уже нет спокойствия. Все мои мысли связаны с тем, а что будет. Я боюсь за своих домочадцев и так далее. Я хочу обратиться, как сказала коллега, и к экс-президенту, и к остальным кандидатам. На самом деле пусть нам не мешают работать. А мы каждый на своем месте живем, работаем, общаемся. Давайте жить дружно, ребята. 9 апреля мы все придем и проголосуем. Наш народ мудрый. И не раз он это доказал. И мы 9 апреля еще раз докажем, и пусть победит тот, за кем большинство народа, а не кулаками, локтями. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕххуысгӕнӕг Анатолий Гулин нӕ республикӕмӕ йӕ балцы фӕлгӕтты абон азылд социалон нысаниуӕджы объекттыл. Куыст цӕудзӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ӕххуысгӕнӕг Анатолий Гулины балц нӕ республикӕмӕ дарддӕр дӕр кӕны. Йӕ ацыды нысан у медикон-социалон службӕйы системӕйы фарстатӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ ацы къабазы саразын цы хъӕуы, уый рафӕлгъауын. Анатолий Гулин нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрады къухдариуӕгадимӕ бабӕрӕг кодтой социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Пансионат Забота-мӕ исынц ӕрмӕст ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, ахӕм ацӕргӕ адӕмы нӕ, фӕлӕ ма психикон ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоны дӕр. Пансионаты ис 24 адӕймаджы, фӕлӕ сӕм сӕ директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ис курдиӕттӕ, кӕцытӕм хъӕуы ӕркӕсын. Бӕстыхайы азилгӕйӕ ӕмӕ дзы чи цӕры, уыдоны царды уавӕртӕ феныны фӕстӕ Анатолий Гулин загъта йӕ хъуыды, зӕгъгӕ, бӕстыхай ис аварион уавӕры ӕмӕ тӕссаг у, куыд пансионаты чи цӕры, афтӕ ма дзы чи кусы, уыдонӕн дӕр. Иннӕ социалон нысаниуӕджы объект та у реабилитацион центр Ныфс, кӕцы ныр цалдӕр азы кусы ӕмӕ ацы центры ххуыс ӕмӕ фарсбалӕуд ссарынц, нуӕзтыл чи ныххӕцыд, ахӕм адӕймӕгтӕ. Азылды фӕстӕ уӕрӕсейаг специалист банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы социалон нысаниуӕджы объекты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл бакусын. Те учреждения, которые мы посмотрели, они больше социального плана. Мы сейчас понимаем, что, конечно, в этом направлении должны что-то делать в республике. Потому что аварийное состояние Заботы. Вот. Здание находится в аварийном состоянии. Пребывание там людей невозможно, это опасно для их жизни. Надо принимать решения по переводу их в более, ну, в такие надлежащие условия безопасности, самое главное условие для жизни. Здесь обстоят дела, где мы сейчас находимся, в Надежде, они получше. Ацы уагдӕтты цӕрыны ӕмӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ райсыны тыххӕй Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцӕудзӕн ӕмбырд. Уым цы хъуыдытӕ раразмӕ кӕной, уыдоныл дарддӕр дӕр дзырд цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министрады. Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтады рӕстӕджы фӕндӕгтӕ гъӕдджынӕй арӕзт кӕй не рцыдысты, уый аххосӕй ныр ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныр уыдон бахъуыд фӕстӕмӕ сцалцӕг кӕнын. Тему дарддӕр кӕны Чертхъуты Регина. Мӕскуыйаг микрорайоны сӕйраг фӕндаг цалцӕггонд цӕуы. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой дзыхъхъыты хуыр калынмӕ. Ацы куыстытӕ конд цӕудзысты дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты асфальт кӕнынмӕ. Иуӕй-иу бынӕтты йӕ бахъӕудзӕн капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Уыцы бынӕттӕ зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кӕнынц микрорайоны ӕппӕт цӕрджытӕн. Уӕлдайдӕр та ацы ног микрорайоны уӕвынад кӕнынц цалдӕр ахуырадон уагдоны. Там кусок сделали мы в прошлом году. И продолжение после ямочного ремонта сплошной. Асфальт верхний слой положен. Мы сейчас производим ямочный этот, обрубкой занимаемся. То есть подготавливаем ямы для ямочного ремонта. И после обработки мы сделаем ямочный ремонт из асфальта. Сӕйраг уынджы иу хай капиталонӕй асфальтгонд ӕрцыд 2015 азы. Уӕд микрорайоны цӕрджытӕ ацы фарсты фӕдыл бахатыдысты президентмӕ. Ӕвзӕр фӕндӕгты проблемӕ ис микрорайоны ӕндӕр уынгтыл дӕр. Ацы хъуыддагыл ма ӕндавы, арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы серьезон хъӕндзинӕдтӕ уагъд кӕй ӕрцыд, уый дӕр. Ӕмӕ ныр уыдон цадӕггай бӕрӕг кӕнынц. Ныр ацы проблемӕ цадӕггай иуварс цӕуы. Чертхъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут, райсом нӕ республикӕйы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.